Lihat kebunku penuh dengan kopi, Rege murah, petani rugi, Janji ni pemerintah, itik nergen kupi, Sawah besilo ni kusi ngejanji, Oke okay, baik, kita tetap aku bersama kami di kesempatan siang menjelang sore yang berbahagia. Semoga terhibur tentunya dan semoga video ini dengar oleh pemerintah yang berjanji akan menaikkan harga kopi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good job.